السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sininna tomatoa malebbiku, enrengnge silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pada loni mai tapaja si ifatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajangenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba gangka ri lalenna iye kesempatan mabbarakkae engka mofi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala de'na paja tuli fatabbollo-bolloangngi pappenyamenna lao ri fada idi atae. Sehingga pappenyameng iyengke nabberea Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pada engka ifake untuk hadere papole seddi fakkasiwiang wajib ri lalenna iyewe kesempatangnge. Ini yang perlu kita syukuri, ini yang perlu kita syukuri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkada luar biasa pappenyameng iyengke nabberea Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Gangkana makkedai anre gurutta ri lalenna Tafsir Al-Bagawi, karangan Syekh Muhammad Husain bin Mas'ud Al-Bagawi, aga naseng anre gurutta makkedai, "Wa in ta'uddu la tutiku addaha walal qiyama bi syukriha." Aga bettuanna? Makkada la tutiku addaha, tidak ada manusia, de'gaga seddi rupa tau. Iye, addaha mulle rekengngi pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iyengke nabbereang. Bahkan dikatakan walal qiyama bi syukriha. Aga yaseng walal qiyama bi syukriha? Iyanaritu walal qiyama bi syukriha. Iye. Begitu juga dengan ucapan terima kasih kita. Iye, de'na sebanding dibandingkan dengan, iye, pappenyameng kenikmatan yang Allah berikan lao ri fada idi maneng, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Makanya begitu banyak pappenyameng iyengke nabberea Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan dikatakan di dalam tafsir itu, "Walam yaqta'ha ankum bitaksiri wal ma'asi." Iye, aga bettuanna makkada walam yaqta'ha, iyatu pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah, walam yaqta'ha, de' nengka napettu. Iye. De' nengka napettu ankum bitaksiri wal ma'asi, namoni iyaro atae rigau engkana penuh yang namanya kekurangan. Kemudian wal ma'asi, namoni iyaro atae rigau engkana madosa, tette'i iwereng pappenyameng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Makanya inilah yang perlu kita syukuri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu banyak kenikmatan iyengke nabbere Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu tanda dalam surah, apa namanya, Al-Kautsar. Aga naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkada, "Inna a'tainakal kautsar." Aga bettuanna makkada, "Inna," sesungguhnya. Majeppunna a'tainaka, kami telah memberikan kepada kamu Muhammad. Aga nabbere Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu Al-Kautsar. Aga yaseng Al-Kautsar, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah? Narampe anre gurutta dalam tafsir Al-Bagawi makkada yasengnge Al-Kautsar, iyanaritu pappenyameng al-khairu al-katsir allati atahu Allahu iyyahu. Aga bettuanna? Makkada yasengnge Al-Kautsar al-khairu al-katsiru, iyanaritu pappenyameng iya maega. Pappenyameng kaminang maloppo. Iye. Allati a'tahu Allahu iyyahu, iya engkae nabbereang, iya engkae nabbereang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri fada idi maneng. Makanya sungguh luar biasa itu yang namanya Al-Kautsar. Ternyata Al-Kautsar itu adalah kenikmatan, bahkan di dalam hari akhir, Al-Kautsar itu adalah satu wadah. Iye. Ri lalenna iyaro Al-Kautsar itu adalah air yang mengalir, yang berwarna susu. Iye, luar biasa ya. Narekko esso ri munrinna icoba ro wae, mamata de'na tu melo minung selainna waena Al-Kautsar, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Makanya ketika kita maknai di dunia, makkeda sininna pappenyameng itu adalah Al-Kautsar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian napatteru ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda, bagaimana cara menikmati, bagaimana cara mensyukuri nikmat Allah? Fasalli. Iye. Aga bettuanna makkeda fasalli, iyanaritu engkaki makkasiwiyang lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sininna ata mateppe'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, inilah yang perlu kita syukuri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan sininna pakkasiwiyang iya pura ipapole gangka ri lalenna iyewe kesempatan mabarakae. Ya, utamanya denre sempajang subutta, aga naseng pangulutta Utsman bin Affan radhiyallahu anhu dalam kitab Sahih, makkedai anre gurutta, "Man shallal isya fil jamaah." Aga bettuanna makkeda nigi-nigi papole pakkasiwiyang sempajang isya rigau engkana fil jamaah, faka'annama qama nisful lail. Iye, bettuanna faka'annama seakan-akan. Iye, qama nisful lail, engka ritu makkasiwiyang sipolo wenninna, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Wa man shalla subha. Nigi-nigi tau makkasiwiyang, iye, sempajang subuh rigau engkana fil jamaah, mabbere jama. Iye, faka'annama shalla laila kullah. Engka ritu dihitung seakan-akan engkai makkasiwiyang siwenni bujur, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Mudah-mudahan sininna pakkasiwiyang iya pura ipapole gangka ri lalenna iya kesempatan mabbarakae, engka ritu natarima malempu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, naweddiki napassalama baik ri lino makkotoparo ri akhirat matti, insya Allah, amin ya rabbal alamin. Makkotoparo pemeng salawa nennia mappassalama masse lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Iya, ko engka, iya, ko tengkalinga aseng malebbina Nabitta, sitinajaki tu idi engkaki tuli massalawa. Ya, apalagi kita ini termasuk umat Nabi. Banyak yang orang-orang sebelumnya itu mau mengikuti Nabi, bahkan mau menjadi umat Nabi. Tapi, ya, tidak diberikan izin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, perlu ki idi mensyukuri. Inatu maderri tomatoatta riolo, makkeda agi-agi mbo melo mujama salawako. Iya, itu luar biasa itu keistimewaan, keutamaan itu salawat lao ri ale malebbina Nabitta, bahkan alena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala narampe ri lalenna Akorangnge, makkeda, "Innallaha wa malaikatahu." Allah sendiri dan para malaikatnya itu bersalawat. Kenapa kita umatnya Nabi? Arekko iteppui aseng malebbina Nabitta, magi ero timutta terasa berat untuk baliwi, untuk massalawa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu riwayat terkait dengan salawat. Ini narampe anre gurutta Anas bin Malik, anna rajulan sa'alan Nabi, engka seddi burane makkutana lao ri ale malebbina Nabitta. Aga fakkutanana iyaro sahaba'e, makkeda iyaro fakkutanana sahaba'e, "Matassa'a ya Rasulullah?" Aga bettuanna makkeda matassa'a, surona Allah Ta'ala, uppanna naseng kame lino? Nakkutananni kame lino iyawe sahaba'e. Makkeda Nabitta, "Ma a'dadta laha?" Eh sahaba, eh burane, "Ma a'dadta laha?" Aga naseng mufassadia? Iye. Magi mumaterru ladde makkutanangngi naseng uppanna kame lino, aga mufassadia? Iye, makkedai iyaro sahaba'e, "Eh surona Allah Ta'ala, ma a'dadtu laha." De'gaga naseng iya ufassadia. Herani Nabitta. Beh, kucarani sahaba'e makkutanai, na de'gaga nafassadia. Orang ketika bertanya itu pasti ada ilmu, pasti ada pengetahuan terkait dengan hal itu. Iya we sahabat de'gaga naseng napassadia. Itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alena, Nabitta herani makkeda beranina makkutana de'gaga nafassadia. Makkeda sahaba, "Ma a'dadtu laha katsiratin," de'gaga ufassadia makkeda katsiratin min shalah, mega sempajakku. Kemudian wala shaum, de'tona mega puasaku. Iya, wala sadaqatin, de'tona mega passidekkaku. Ira maladde'ni hera Nabitta makkeda, "Aga jitu pale? Magi makkutanangngi?" Iya. Mappebali ro sahabat makkeda, "Walakinni, eh surona Allah Ta'ala, akan tetapi uhibbullaha, iyaro iya maladde ladde upoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Kemudian, "Walakinni uhibbullaha wa rasula." Iyaro iya e surona Allah Ta'ala, upoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, uhibbur rasul, upoji e surona Allah Ta'ala. Sehingga iyaro naseng jamaku tuli engkaka massalawa. De napaja tuli massalawaka ri lalenna tasessoe. Aga naseng Nabitta makkeda, "Anta ma'a man ahbabta." Iko namatu naseng ifattama sibawa to rifojimmu. Tau engkae senantiasa tuli massalawae, tuli engkae senantiasa mupau setiap hari. Maka anta ma'a man ahbabta, ifattamako matu sibawa tau rifojimmu ri laleng surga fammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dari riwayat ini, dalam kisah ini menandakan bahwa luar biasa barakatna itu salawat e. Makanya itu sennureng-sennurenna tomatoatta de tu nasala makkeda agi-agi melo ijama tuli engkai massalawa. Apapun kegiatan kita di lingkungan Bugis, engkage mappenre tojang dan lain sebagainya, engka ritu mabbarasanji. Aga ise'na barasanjie? Iyanaritu salawat e lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya makkedai anre gurutta dalam kitab Kifayatul Atqiya, aga naseng anre gurutta makkeda, "Wa'lam anna shalah," majeppunna iyatu salawat e lao ri ale malebbina Nabitta, ya, salat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam fawaidatun katsir, mega ladde faedah-faedahna. Aktsiru minas salah, maka pamegai ritu salawatmu naseng. Iye, anre gurutta dalam kitab Kifayatul Atqiya. Pamegai ritu salawatmu lao ri ale malebbina Nabitta. Fa inna salah, majeppunna iyatu salawatmu, iyatu farudz dzambu, engkai ritu naddampengi dosamu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wa tahdi ila sirati mustaqim. Kemudian engka ritu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nafitakki laleng malempu, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Aga tenna, luar biasa barakka'na salawa'e, di samping kita ifattama suruga sibawa ale malebbina Nabitta, nasabari tuli engkaki massalawa naddampengi dosata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku anrengnge silessureng malebbiku engkae ri masiri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tenri sedding, ya, alolisungenna essoe na wenni, hari demi hari, waktu demi waktu, ya, sehingga engkasiki ri lalenna iyewe ulengnge, ketika kita melihat bahwa kita sudah berada di bulan Muharram. Ya, alhamdulillah. Ya, begitu banyak pappenyameng engkae napinrengeki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafalettu'i umurutta ri lalenna iyewe uleng Muharram. Ketika kita melihat bahwa bulan Muharram itu adalah awal tahun baru Hijriah. Iye. Termasuk iritu naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu bulan haram. Aga naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatasy syuhuri indallah. Aga bettuanna makkada, inna iddatah, majeppunna jumlana, syuhuri indallah, ulengnge ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, itsna asyara syahran, engka 12 uleng, fi kitabillah, iya pura napattentue Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye, ri wettunna khalaqas samawati wal ard. Ri wettunna nafancajiwi langi'e nennia tanae, minha arba'atun hurum. Iye, minha arba'atun hurum, engka eppa uleng ritella'i bulan haram, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Pertanyaannya makkada, 12 uleng. Iye, nafancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka eppa uleng ritella'i uleng haram. Aga yaseng uleng haram? Kenapakah 4 bulan ini dikatakan bulan haram? Tega yaseng uleng haram? Makkada anre gurutta Imam Al-Bagawi dalam tafsirnya, minha arba'atun hurum. Iyanaritu bulan Rajab, iye. Kemudian bulan Zulqa'dah, kemudian bulan Zulhijjah. Terakhir adalah, iye, engkaki muttamai ri lalenna iyewe ulengnge, iyanaritu bulan Muharram, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Keempat bulan ini naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala narampi ri lalenna Akorang malebbie, saisai ritu bulan haram. Pertanyaannya, makkeda aga yaseng uleng haram? Magi ro eppai uleng ritellai uleng haram? Ye. Makkedai anre gurutta dalam tafsirnya, ye, wa ma'nal haram annal ma'siyata, majeppunna maksiyah, kemaksiatan, fihi, ri lalenna iyaro eppae uleng. Naseng anre gurutta, asyaddu iqaban. Maka, ye, sangat besar siksaan narekko engkaki pegau perilaku, pegau seddi pangkaukeng iya majae ri lalenna iro uleng haram, keempat bulan yang telah disebutkan, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Ketika kita melakukan kesalahan, ketika kita melakukan keburukan ri lalenna iyaro ulengnge, masiksaannya itu, ye, asyaddu iqaban, ye, sangat berat, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Jadi narekko pegauki seddi kemaksiatan ri lalenna iyaro ulengnge, maka iyatu siksaan itu sangat berat. Wat ta'ah, kemudian ketaatan, pegauki seddi pakkasiwiang ri lalenna iyaro ulengnge. Di dalam bulan haram itu keempat yang telah disebutkan, maka naseng anre gurutta fiha aktsaru tsawaban. Maka ri lalenna iyaro ulengnge, narekko pegauki pakkasiwiang, aktsaru tsawaban, engka ritu nafalliccung-liccung appalanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi memang sebanding. Iya, berhubung kita memasuki di dalam bulan Muharram ini, makanya, iya, perlui, iya, itahang alewe untuk melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ifalomai watakkaleta, engkaki senantiasa fagau ketaatan, fagau pakkasiwiang lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai? Nasaba makkeda anre gurutta, a'zamu ajran al amalun salih, seddi pakkasiwiang ijama ri lalenna iyaro ulengnge, a'zamu ajran, akan diganjarkan, ifalliccu-liccungi appalanna ri lalenna iyaro ulengnge. Narekko engkaki makkasiwiang, hadirin sidang jamaah dirahmati oleh Allah. Bahkan makin dimuliakan ke bulan Muharram itu, maka narampi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbi, maka naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka yas'alunaka anis syahril haram. Seseorang bertanya, anis syahril haram, qitalun fi, bagaimana peperangan di dalam bulan haram? Narekko engka to mabbuno ri lalenna bulan haram, aga naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda qitalun fihi kabirun. Narekko engka tau mabbuno ri lalenna uleng haram, pada saat itu ketika melihat riwayat, maka ketika, apa namanya, sejarah, dulu kan masih, apa namanya, dilangsungkan yang namanya peperangan. Mega ladde iro peperangan riolo. Iya, ketika kita melihat sejarah, maka iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala maladde, iya, najaga, maladde mengantisipasi melakukan peperangan ketika memasuki bulan haram. Termasuk naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, fihi kabirun, engkai madosa loppo narekko melakukan peperangan ri lalenna bulan haram, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Oleh karena itu, karena kita memasuki bulan haram, sese uleng malebbi ri monrinna uleng Ramalang, maka ada yang perlu kita kerjakan. Iye, sininna pakkasiwiyangnge ri lalenna iyaro ulengnge, maka akan dilipatgandakan. Kullu ma'rufin sadakah, naseng ale malebbina Nabitta, sininna pangkaukeng makanja'e, iyanaritu seddi passidekka lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya saya mengajak, karena kita memasuki tahun baru Hijriah, awal tahun, marilah kita senantiasa pegau tellu sewwa-sewwa. Tega iyaro sewwa-sewwae yang harus kita kerjakan? Yang pertama, iyanaritu taba yatubu taubatan. Karena kita berawal di awal tahun, maka marilah kita senantiasa taba yatubu taubatan, aga bettuanna kembali kepada Allah. Yako engkani ireki-rekeni umurutta, makkeda, "Ai, mega laddeni umurukku, sudah panjang, sudah luar biasa kenikmatan yang saya rasakan." Makanya, iye, perluki senantiasa melihat umur kita. Iye, makanya melihat yang sudah kita kerjakan, maka narekko engkai ritu ifaressai aleta, maka awal tahun ini yang harus kita kerjakan, taba yatubu taubatan, kembali kepada Allah. Nasaba de tu gaga tau de gaga dosana. Makanya makkedai Anre gurutta Ibnu Majah, pada to narampe ale malebbina Nabitta, "Kullu bani Adama khatta'un." Aga bettuanna makkeda, "Kullu bani Adama," tungke-tungke anak appona Adam. Iye, khatta'un, engkai madosa. Maka ketika kita melihat redaksi kata ini, melihat redaksi di sini, maka semua manusia itu tidak ada dosanya. Tidak ada, maksudnya, degaga atau degaga dosana. Iye. Kemudian, wa khairul khatta'in, sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan lo ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naseng Nabitta tawwabun, engkai mello toba lo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, ya, kita senantiasa melalui bulan Muharram ini kita, ya, taba yatubu taubatan, yaddampengi, ya, kita meminta taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rigau engkana iya purai madosa, kita berbuat kesalahan di hadapan Allah, engkaki senantiasa mengakui. Iya, kemudian kita bertobat kepada Allah. Nasaba makkeda anre gurutta Imam An-Nawawi ri lalenna kitabnya Riyadhus Shalihin. Iya, at-taubatun, iyatu taubae wajibatun min kulli dzambin. Hukum daripada taubat itu waji'i ri tungke-tungke dosae. Maka kita, ketika kita melakukan kesalahan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku, enrengnge silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, iya, yang harus kita kerjakan ri lalenna iwe ulengnge, iyanaritu al-muhasabah. Iya. Aga yaseng al-muhasabah? Iyanaritu introspeksi diri. Engkaki bila-bilangi aleta, ibila-bilangi umurutta, makkeda saya sudah berada di umur 50 tahun. Aga jero kasi pura ufagau? Detoga senantiasa mabela malo ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya perlu kita hitung-hitung. Jangan kita menyibukkan diri kita. Iye, yale sare sappa ija'na taseddi rupa tau, bahkan jata sendiri de nengka irekeng. Kita tidak pernah menghayati apa yang pernah kita lakukan di dunia ini. Makanya, ya, ulama itu menganjurkan untuk selalu al-muhasabah, selalu introspeksi diri. Maka bulan Muharram ini, marilah kita senantiasa introspeksi diri kita. Pada tahun-tahun sebelumnya, de toga namega amala majata, yarega amala madecetta. Jangan sampai amal keburukan kita itu jauh lebih banyak dibanding amal kebaikan. Makanya perlu yang namanya introspeksi diri. Natu makkedai anre gurutta Pangulutta Umar radhiyallahu anhu, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Ireke-reke memenni aleta riolo'na de'na fa irekengi lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya perlu yang namanya introspeksi. Mega ladde musibah nawerengnga Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kita introspeksi diri kita. Mega ladde ujian nawerekka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita introspeksi diri kita. Magi kasi nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ujian? Iya. Orang semakin diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu imannya, iya, selalu mengalami peningkatan. Iya. Semakin Allah menguji kita, nattoangemmi tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya nawerekki seddi ujian. Ketika kita berhasil melalui ujian itu, maka menre si kelasta, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Iya, makanya perlu senantiasa introspeksi diri. Makkedai anre gurutta Imam At-Tirmizi dalam kitab Sunannya, "La tazulu qadama abdi yaumal qiyamah." Aga bettuanna makkeda, "La tazulu qadama abdi yaumal qiyamah hatta yus'al." De'na kedo ajena anak pona Adang gangka ritanai seddi fakkasiwiang. Aga fakkutanana? Makkeda, "An umrihi fima afna." Mufakkeguna aga iyaro umuru'mu ri wettummu tuwo ri lino, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Makanya sininna pappenyameng iya engkae nabbereang Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, itu akan diminta pertanggungjawabnya narekko leleni ri fammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya makkedai salah sewwanna penyair di zaman Abbasiyah, "Al-mautu babun wa kullun nasi dakhiluha." Aga bettuanna makkeda al-mautu babun, iyatu amatengengnge. Iye. Babun, seddi pintu. Iye, masigitta saya lihat ini banyak pintu-pintunya. Iye. Wa kullun nasi, tungke-tungke rufa tauwe, dakhiluha, musti nattamai iye, iyaro pintue narekko melo isiruntu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, bahkan dalam Al-Quran dikata, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Tungke-tungke anu makkinyawai, sininna anu makkinyawai musti narasakang yasengnge amatengeng. Makanya likulli ajalin ummah. Tungke-tungke seddi rufa tau engka maneng tu ajjalenna. Bahkan dalam tafsir Jalalain dikatakan narekko narapini tu ajjalengnge, mappammula inunenna anrena, semua kenikmatan itu dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tu maderri meloni kasi, dena je namelo naseng manre. Iya, yakin dan percaya ketika engka mupa dalletta ri lino, maka itu masih belum dicabut oleh Allah. Tapi upanna na nalegga manenni sininna pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang dikatakan dalam namanya tafsir itu sudah dihentikan semua kenikmatan, nappaki nalai taratorona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, makanya ya, sebelum ajal menjemput kita, ifassadia memenni aleta. Berhubung di dalam bulan Muharram ini, iya, maladde natanro-tanro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah satu waktu di mana waktu itu dimuliakan oleh Allah. Marilah kita berlomba-lomba pagau pakkasiwiang ri lalenna iyewe uleng, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Makanya makkedai dalam hadis riwayat Bukhari, makkedai anre gurutta, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Aga bettuanna makkeda engka dua pappenyameng iya maega rufa tau de'na jampangi. Aga ero pappenyameng de'na jampangi rufa tauwe? Iya, maderri memang de'na jampangi rufa tau saliat. Yang pertama adalah nikmat kesehatan. Iyako iwerengngi agalakeng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maderri de'na fakkeguna, mabbanni te matu engka mopi majjama. Iya, mabbanni te matu engka mopi lellejje nafagau. Iya. Ketika azan dikumandangkan, itu menandakan nailoraki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala istirahat untuk sujud, untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu si dipena mi bapena igosok, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Yang kedua kenikmatan itu adalah al-faragh. Iya, kenikmatan yang de' najampangi tasseddi rufa tau iyanatu nikmat al-faragh. Iyanaritu kesempatan. Iya. Ketika diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kesempatan, maka pakkeguna lalo madeceng ero kesempatangnge. Iya, banyak orang diberikan hidayah. Diberikan iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwerengngi teppa neki, de' iwerengngi kesempatan lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, mega tau melo, narekko mabbanni tauwe, ya, ero memang selalu melakukan berjamaah, iya, di masjid. Iya kasi. Iwerengngi teppe, neki de' iwerengngi kesempatan. Nasaba magi de' nullei. Iya. Dia tidak diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga terkadang tidak bergabung. Iya, makanya, iya, berhubung kita diberikan begitu banyak kenikmatan, iwereng toni pappenyameng umur, pappenyameng kesempatan, iya, maka seyogyanya kita narekko umpamanya mabbanni tauwe, marilah kita senantiasa, iya, makkasiwantikan segala urusan dunia kita untuk fokus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, iyanaritu al-muraqabah. Aga yaseng al-muraqabah? Maka melalui bulan Muharram ini marilah kita berlomba-lomba untuk senantiasa, iya, untuk senantiasa muraqabah pada engkaki facawekiwi aleta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengingat makkada tujuan manusia itu kan diciptakan, iya, adalah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aga bettuanna makkada wa ma khalaqtu, fura de' ufancajiwi, iya, bangsa jingnge nennia rufa tau sangadinna melo'i massompa ri aleku. Maka tujuan manusia diciptakan, iya, nasuro mettoki tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala massompa, taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga buktinna? Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna surah Al-Mulk ayat kedua, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Aga bettuanna makkeda, "Alladzi khalaqal mauta," itu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nafancaji amatengengnge. Kenre nafancaji amatengengnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makkeda anre gurutta Imam As-Suyuti dalam tafsir Jalalain. Makkeda nafancaji amatengengnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala fid dunya. Iya, napamate tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lino. Iya, wal hayata fil akhirah. Nafatuo ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mage nafatuoki, mage de' nafatterteruni mate. Ayyukum ahsanu amala. melo immite ahsanu amala, tegae kaminang makessing amala'na ri wettunna tuwo ri lino. Makanya sininna tu denre, sininna tu denre pappenyamengnge itu akan dihisab. Mage dihisab, mage dihitung. Melo immite Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, urakko umuru, meloka mita ko taat, ayyukum ahsanu amala. Tegai kaminang makessing umuru'na, tegai kaminang makessing amala'na ri wettunna tuwo ri lino, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Makanya melalui bukti ini, marilah kita senantiasa berlomba-lomba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, melakukan segala ibadah, iya, agar engkaki senantiasa macaweki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engka tu dua, iya, golongan ketika diberikan kenikmatan, iwerengi pappenyameng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, iwerengi dalle lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tau ketika diberikan, iya, pappenyameng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya, engka ritu senantiasa pede mabelai lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasabari dia sibuk. Iyantu makkeda Imam Al-Ghazali, rugilah kalian. Iya, maladde rogi tau engkai disibukkan dengan sibuk duniawi, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Jangan sampai iri di aleta ifasibui, iya, lao ri kegiatan-kegiatan duniawi, gangkanna yallupai, iya, kegiatan-kegiatan ukhrawi kita yang senantiasa bisa mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga nasa Imam Al-Ghazali, kita itu termasuk orang yang rugi. Kemudian golongan yang kedua, iya, narekko iwerengi pappenyameng, mereka senantiasa mendekatkan diri kita. Pene yabbi Nabi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nawerengi pappenyameng, maka pede nabbi alena untuk pacawekiwi alena lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita termasuk yang berada di golongan yang kedua. Iye, pede engki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nawerekki sininna pappenyamenna. Pede engkaki makkegunangi ro pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk berbagai melaksanakan pakkasiwiang ri lalenna, utamana ri lalenna bulan Muharram ini. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai kesimpulannya melalui bulan Muharram ini, marilah kita senantiasa, iye, selalu melakukan yang namanya taubat, yatubu taubatan, kembali kepada Allah, maringerraki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, selalu melakukan introspeksi diri kita kepada Allah. Kemudian yang terakhir, iyanaritu al-muraqabah. Engkaki pada pacawekiwi aleta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melakukan berbagai pakkasiwiang lao ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan bermanfaat lao ri pada idi maneng. Ketika engka werekkadakku tapasala, itu datangnya dari saya dan saya meminta maaf yang sebesar-besarnya. Narekko engka werekkadakku tongeng, itu semuanya datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.